қалай кіреді, қайтқанда қалай? Көрсетіңізші. Музыка бар ма? Қыздар, 8-ші Наурыз. Қыздардың барлығы ондай емес шығар енді әлде сіздің көріп жүргеніңіз сол ма? Көзге көрінеді ғой соның бәрі енді. Енді әрине анаған түнгі клубта істейді неше түр қыздарды көреді. Көреді ғой. Мысалы, Бота, сізге бір үміткер келетін болса алдағы уақытта таныстық е? Мысалы, бірінші кездесуге бардыңыздар, әділет секілді сұрақ қойса, кальянға қалай қарайсың, ішімдікке қалай қарайсың, сіз жақсы көрініп қалу мақсатында жоқ-жоқ, еш нәрсеге қатысым жоқ деп айтасыз ба? Әлде қалай бар, солай шынай жауап бересіз ба? Қалай бар? Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.